Сценарий таӵе: Двигатель гурт котырысь тэльын Вотка лесничестволэн беспилотникез тылпуэз шараяз. Зол тэлаське, секундскын 15 метре пельтэм. Со тылэз гурт но мувӧй поттӥсь предприятие доры вуттоз шуыса кышкытлык кылдытэм. Нырысетӥосыз пӧлын шуэрес учыр кылдэм интые разведка но доброволецъёс вуизы. Гортатаз потэм азе секыт техника лыктэ. Со автоцистернаослы ортчыны сюрес вылысь сӥльёез сузя. Нош инбамын беспилотникъёс ужало. 2010-тӥ арын кӧс гужем дыръя ӝыны Россиын тэльёс ӝуазы. Со учыр бере улосвыл МЧС аслэсьтыз арсеналзэ будэтыны басьтӥськиз. Вань беспилотникъёс, кудъёсыз асьме элькунын, куинь завод лэсьтэ, и туннэ тани ми со беспилотниктэк ужамы ик уг луы ни табере. Со адӟе и возьматэ тани лесникъёс, даже пичи шудон беспилотникъёс, соослы тани 300 метр кулэ эскерыны тубыса тани, 200 метр тубо, адӟо, кытчы вӧлске со тылпу. Азьло соослы машинаен мыныны кулэ вал отчы, и отын пырыны но уг луы тани, болотистый интыос вань тани, лесоторфяной интыос вань, кудъёсаз кышкыт даже пырыны тыл пушкы. Нош таиз «Туман» Ижкарысь предприятилэн но тылпу кысӥсьёслэн ӵош малпам установказы. Бус вӧлмытыса со тыллэсь кужымзэ зӥбе. Кылем арын та техника ассэ ужын возьматӥз ини. 2021-тӥ арын Удмуртиын 1000 гектар вылысь нюлэс ӝуаз, нош Приволжьеын 50 000 гектар вылын. Куазь пӧсь улэмен тылпу потонъя кышкытлык кылдытон вакыт быдэс толэзьлы кузьгес вал. В этом году, например, Российская Федерация, правительство Российской Федерации, наш президент Владимир Владимирович подписал, согласился с нашим мнением, и на 8,2 миллиарда рублей было увеличено финансирование всей России на тушение лесных пожаров. По Приволжскому округу эта сумма тоже внушительная, около полумиллиарда рублей дополнительных средств, в том числе и на Удмуртскую республику. Тылпуэн нюръяськыны ас кужымен уг луы ке, юрттэт артысь улосвылъёсысь вуыны быгатоз. Кылсярысь, Киров улос десант группазэ келяны быгатоз. Таяз дышетсконын куать адями самолётысь парашютъёсын васькиз тылпу потон инты котыре. Соос юрттӥзы пожарез кысыны. Светлана Добрякова, Анастасия Редько, Василий Хохряков, «Иворъёс».